Mose mujezoni. Yesa kuzozoleka nkazi kwenende kafika. So Mose muje bwana. Ndinyamuke ndipite ku nyumba. Ndema yankwanga ndeulisikanga lusizuyenda. Ndifuna kazi yo basi. Ndikumane naye lelo. Ndikumane naye basi. Message wanje. Mwana zimwe vile mubira uko kwa mwarengero mango atero. Yarenge mango ndine ha? Atero. Ai dai mwana zoko mene sundukhulu vya sorry nankhanga ndikanire kudambo ngari kunoko. Ndifuna kazi yo. Abweye pompano apa ndikumane naye basi. Singanyamuke panopa sasa ukafika nyumba ndeuti mtima gosuweta. Nankweo. Ndabwena dala ujaro. Zuze. Nankhwe namene? Ndadala bwanji kodi. Bwanji shani. Ina kuna ndimabwera za umene ndinankhwe sona ndoza rangu Nankweyo ndineyo. Chimene ndingakuze ndichi. Ineyo ndimadziwa kale so tambo sunthakaya se. Sunde? Zuze ndasuntha Tambo sunthakaya chani. Ndasuntha. Ufuna cheza ndine? Ine ndifuna ndikuze uri chonchi. Iwe ndimadzozoro mandifuna. Wafeza. Ayiba ndinakuzanika kale Zashi bwana ine sindifuna ndinakuzanika kale. Iwe ine ndadzozoro yoma ndifuna. Ndeti mafuna nakuti chikuti chimene yoma mafuna. Ine chikhaso cheneyo wa. Shikondi ngikapange ndinuyo. Ino muninyoza lero? Shikondi ngikapange ndinuyo. Uninyoza lero ineyo? Sukudzozoro inende. Muntu nyamata wala ngosoka amene dakufuna nkazi za serious. Amapita nyumba kwa makolo wake. Nikafika kunyumba Zashi bwana ine sindimafuna. Zashi bwana sindifuna. Iwe Ngarunga chine maswera pompano ndikokunenera kubambwanga pompano. Uone ziminanga kubara. Zashi bwana ine sindifuna ayo ava. Mpaka zomwezi mukapezero Koma sasa ndiraitse nthawi basi ndapita. Ngasi yabulise sukoko uyambo ndichotsetsa ntchito. Iwe Taima. Iwe Oh, ubireri. Donetsana. Suru ubira. Donetsana. Ukana ine. Ukana ine. Donetsana. Zuze! Nakuza ruji nangwa chato chabuno zedu. Deno. Zincholi timgobaje. Kwa mamawa kabena madzulo. Takapuwa nyumba? Jinangwa ncholi tije. Nanga kunyumba kuchano. Ncholi tije. Kanga chato. Kola shina. Ajiji wana. Siji wana, jinangwa ncholi tije. Kumamba. Salome. Ndula mwende newe. Ndinamwe ndikafuna yo nyumba. Chazi. Mawa. Afuna yo nyumba. Kumanga. Kwa mali na kwani masi ndishweza sujina kwa makandili. Ona, tinangwa kumunda kwa tuku. Bena pali posi mali walgungo te. Tinangwa chokajoka. Makanje na yo sawa. China tabu ino kandili ma. Ijiji ndali bashisunga. Kumano kunyumba urena kajika tuke 1 2 3. Mama tudakango kuja hapa. Masaribu awili. Masaribu awili. Tilipo awili. Na hano jo salapelero sunga. Tinangwa chiuchepa. Tinangwa ntwali tingo kuja. Leo tino. Ma, abana matsulo. Tiza kumbano china. Leo tino tikapikana. Ukona. Komanso ndaganiza sina. Friend kuimbira kanyimbo. Komano gitara. Ndino ndi kuimbira beno kwa gitara. Wachikondo kuma nyimbo musimudambira mumuja. Zitukolani. Nyimbo zitukolani bota. Ndimba kapena yayi. Komano gitara iri uriwo no baba. Ndina kundi nkuimbira chabuno gitara ndelekeze lona ndimpenewo. Mano gitara iveka jana baba. Wange zonje. Simani wati saini. Ndio basi no yondine ubwezo wake. Tonde unasi ngakhala ibuno bwino ewe kurundisiye tonde John maukonda weyo. Chabuno ndimbire John maukonda. Basi ndimanena ndikuimbira. Ndo mandesa. Mandesa. Ubwezo watana baba. Ndo mandesa.
usamandiyesa yonto. Ubwenzi iwe ndine. Ngari unina uri chirimba. Ubwenzi ndiwe ndine wata. Simnathe. Iwe mandukonda. Ndipo ibe wina soya mina ngathi ndikonda. Ndizakukwatira iweyo. Iwe Salome. Waiona nyimbo Uwimva buno bwene. Ndizakukwatira. Zije chinangwa. Ndizakukwatira mkazi wanga Salome. Salome wanga ndimakukondera. Kangopi kusalanga ngatikaliselewa kupsa. Salome wanga. Abano chimechifunira pada akori palino kiraleja ndoti bwezi bano kwina kundiwimba kuna kuyosurana. Umwesira. Mande kufinira. Na andi ambenda vina. Ngali ndamaliza. Kazi wanga Salome ndimakukondera. Ukazipenta ngupe yako ndimakukonda. Milomo yotsikimela ndiyangana bana. Milomo yotsikimela. Ndimaikonda. Kangope kuwala ndimakakonda. Kuwala kwako ngatika ngelo ndimakukonda. Ngelo wakuchepera ndiwe Salome. Ndizakupela mbale mizinga iwe tikaje. Limozi ndiyama yako kunyumba kwanu. Iwe Salome wanga ndimakukonda. Waikonda? Ndakonda. Amana muchirojowa. Yene nizibira? Muchirojowa kutamendo. Ndikwenira tizibirana. Ndibira nyumba. Aba nona ngano kulimbe watu simukafika. Kuli mango. Tobaloka. Mango ulibe kwa Tobalo lili bwino. Ndiye tikama toba. Lili bwino so tobalo. Tobalo ngati mango kulibe ndikuti kama toba. Awushapwiro. Koma mango na mama ndikauza no uraka kule. Amabonyase we. Hilo yuda. Aya. Unchaso do saka. Alla. Yofuna zijera chete sinanga cheru. Tisiniga ngosiniga. Osiniga. Lina hilo. Ayi we, temango chola menemo. Off. Alla. Sindugaira aru. Sindugaira ai. Udi mango mabempa? Ino nyamarei. Zakala banchi? Mabempa mango. Mabempa? Ujeni. Ujeni. Iferi mafuna kuzango jana. Nani bwino mango mabempa? Timazango jana urife mango. Adi se ujasa adi mtulo mabudi mwana wanga iwe. Sindi wayude iwe. Sindi wayude we. Tasia kao saji gai mango uje banchi. Sindi wayude we. Mwana wanga tula kala udende ula pano bachifosha iwe adu mante mangitse. Ngone ne mante mangitse? Zakala banchi. Diga ne gai. Iwe ndo anu ndo samva. Ine ndine nyoga muzumuja ndineyo. Iwe ndi ndubire kwa bambo wako. Iyo ne gai. Ine vile basi ndola sindune kwa ndine kwa bambo wako. Nenda pita. Upanga kule kuna. Kama mimi ndio kwa bambo wako. Lo wala nena. Lo wala nena. Ana ndo samva. Lo komora nena. Wala neni ale. Kama mongo ngajonjo. Ni maliza ntengo. Azo banda nchilo lora. Ade. Damachola lo kwara nena. Lo wala nena. Lina hii. Fulumina. Aya. Lina. Timalize ntengo lo kwenda pulula lo kwara nena. Timalize. Ibana zo hiro. Unapanga ya kusungukaira? Waeda umaruva ngese. Waeda bangani. Kodinu. Waedaso. Kani ziri nkamwa. Abulise sibajaruri da kurizana ntena yake kuriri zabira ko ijeni. Korolera nkuni bajamudariri zorengenge. Yamubanga ndiloleze kwa mukupita nkhalango kumene kuja. Kodinu. Mwana mmodzi ekhaye mwana ngarangaranisa mfumu.
inu mungalephere kwagonjetsa mfumu wacho zona mwana mmodzi yekha baba mandikonda kwambiri sangandiloleza ayi koma takaisachani dziwa ndine mwana mmodzi yekha tipita lero limasonano chifukwa ndeuti mwedaso mulantitatu rino Yesuze. Sika. Sika. Lokumurakanena. Ndipe futo. Ma. Lokumurakanena. Mwana nonse amandifuna, ne amandifuna. Ndi apa pamene zakhalamu zangophera. Nase, tatsika. We. Amandifuna be. Amandifuna. Uziphera. Ase. Yo hanga bwera pano kumatsati hayi mwana wanga amamvuritsa mpamene yaphera asimesa amakufuna nanga amakufuna lwe amakufuna nde ababa zaphera ndeni mungamabwera kuno kudzatira petsa ja mango asalimaliza amakufuna mtengo aringo awo akulu taitanidwa nda mfumu into sizikuyenda bwino mudzi mwathu muno ndiye pafunika aliyense achite akasonge chimanga kumudzi kwake tichite pang'ono kuti tiphere nsembe iwe zonse zimene umachita zine sizinsangalatsa chifukwa chakuti udziratu kuti masiku ano ni njala tuyiputayi ine nde sindichita nawo zimenezi kuti wembewo mandionerera bwanji moyanjani sikunakulaakulu mene muchitira bwanji nofuna banankhola modekha kuti atizimva akuluakulu sidakutanani kuti pano mukhale tikangane yayi koma tayitana kuti tidzakambirane sizokangana hayi tikambirane mwamtendere sizoti tikangane teni tikambiraneni mofatsa iwe tabetsa mango Eku. tabetsa na Awanano ase. tabetsa nalo Awana tabetsa seo tabetsa Nsewo mali uzagula mimba awana kala meneo zuze tabetsa basi na awana tabetsa kaye tabetsa awana uzagula mimba ali ifune gairane digirane baki lugaire tabetsa toma ya tie nangano ndo basale motsi lemotsi jani bangoni udelera koko mama mangoni Udelera? mutengo machoni ne mangwa mutengo iwe udelera asi udelera kuja bwino awana seo mali uzagula no mimba ra iwe ndasa ndikupatsa dalo chapa iwe ndamene ngatsekule ine nonkulu ndawiro kana Ndakuli, no? Tiago. ndawiro nangamuri basi mangwa yiro ngamimbira mwere ngawo simuona bweretsa ngatodelera bweretsa chifukwa chaniso uthu akatsekula mimba waka tiyeko khani ndimeneyo mamumuza nanga takambirana kale tifuna kuti tipange zimenezo ndithu moti tigwirizane chifukwa tatenga nthawi osapereka nsembe ndiye palibenso zoti tikakhale tikukangana pano khani ndimene takambirana kaleyo zikhale momwemo ndithu monga ine ndanena mfumu zimenezo tichita koma popeza masiku omwereyo ndino mfumu koma nesadzonzi kwadzonzi zina zamafuna ife tukamba zofirika zoti iwe zititengere tsogolo iwe kangati sikuzifira choncho ndeno sikunipasa suchilimbikitsole mene pankazi sanane Ife lukuza kuti yambe mwakhalani pasi simukuvaso tambe mwakhalani pasi kaye tafurukusani bwanji ufuna kuti ife imene tive pena paka pena fa dola ati akuzo ndisikutchulanire were fe tili malusi maona mutona kuti sindikuenda mchikwama ulowaire sija ndaisiya fari yati mapariri dola tilibe ife sikutipatsa ndalama ayi maona koma nkani yoti ife tikatenga golide pena pake tisowe naye maona inde komano ineyo ndili ndi mimba ndili ndi mimba andamakhala lumimba anthu adzibwana amakhala mmimba tekuti apo kono anthu adzibwana mutanthauza iyayi chifaru pachayo ndine sitidafusirana ere mafana achibwana akamasewera ndi amuna ere amatenga mimba unaona ndiye zimene zono sizoti zimakhudza bad man yayi zimene zimakhala zatsikana ndekuti no apo mudziona kuti mudzipanga zotani chifukwa iwe ndineyo bwezi ulibe nthayera amwe ndiye zogwirizana nozo ndiuza ine chondikhudza ncha inecho ndikhuza iyayi apopo tisapikisane ndeno umona zochita napo poeri marino ndona zochita mutanthauza chani kaya nkumachotsa kaya nkumapanga zorani unalisira dzamwaliraro wakuti mmodzi ife apa ndekuti ifeyo tikufa mudzionana saname apopo mani
ino mudzisova kuti mpanga bwaje iya neno ndirani jeno mutsoje utsojani ya baba ni batsanule mwe tisende bunu tunapezana bunu bwino ayesa Fatima titeni kuchalichi teni kuchalichi uchechedza patena ingoti kuzora ngadzitsere matsiyo unoutidziwa ngatisalane kane sokone kuti kane rimwe muleziro lekuti day tife kuchechi tikapraise komano tife kuchechi tikapraise kupraise ndecha kupraise nkozi kupemphereni ake Jehova inozunguzitsara kale ndema bisone kuti day chakangofike bisone kuti mwana wangu foka bacha ndinanena kuti mankhulidwe mati kupraise khozi kunyimba kuno simene swai zina yake matswaka leso mona ngati dzibwana yayi kuti nkozi ngumuri pene paki ngani ndiyo cha ine ndi nkozi wecha nkozitu ndamene amakonza ma program pa wireless pa TV nkozi ningati nuona kasi ina yake Jehova yoti Yehova mafanzi oti timachera kunoku tisamafanire mafanzi ako kodi makulu amene amwalenga kuti mutsoja ntisi kuti ungoti pena pake ina yake icha basi kungoti iwe kungoti nkozi mutsoja koma to wiki ya mawe kumakani yo yapo ina yake yoti yovutira yoti wiki ya mawe tizafe limodzi kuchechi feso tidzipuleza zimene zizi ndi madana nazo inezi ukona tsopano kundilaitsa nthawi yanga panopo nthawi yompezi ndili kuntchito koma ine ndinakakutengani kumudzi kuti mubwere pano mudziphunzira ukona tsopano zimene zamba kuchitika kuyamba pache ndinakuuze ndinanena kuti tsogolo lako lili pa maphunziro koma panopo kundusa za mapulogalamu kuti nesisi kugwirizana loko pang'ono taona tsopano tiye komweko ine zamasewera sindifuna kumene kutulola kwe amene to andifa ine zamasewera sindifunaki ndinakakutenga kumudzi kuja sholinga kuti ubwere muno nthawi mudzaphunzire koma taona tsopano zibwana zimene wayamba ndipo ndinakuuza poyamba paje ndimakulangiza monga ngati mwana kunyumba kuno kuti chibwana inepo khomo pano sindifuna ifo iweyo tsogolo lako lili mu maphunziro koma mavalidwe awa pa nyumba panga pano nanzakaenda nowa mavalidwe awa nakuuza kale odi kuno kuno taba mulanga tabwera ndi kuno kumene dzina ke ndani nyamba tamene jegwe ndi dzina lomwero tafa kuti jegwe wonotanga kuthandiza chani ngale ndukodi amene yakupezani muli bwanji oyenera kupatsani moni ndine koma sonona ngati mulitaitsa kodi kuti jegwe amakhala kuno ati tani nani mwabwero tsarani tikufuna jegwe watani jegwe samakhala kuno kodi ndi mwana wa ufuna kuyankhula ndi jegweyo jegweyo mmene mwapeze neyomu ndekuti jegweyo mwampeza ndabwera kudzasiya uyu watani amene yakhala kuno kuyambira lero adzikhala kuno amene kunyumba kwanga washoka kuyambira lero adzikhala kuno adzikhala ndi jegwe iwe kuyambira lero ndikusiya udzikhala kuno ave kuno kunyumba kwanga kunyumba kwanu ine mwafika kuno kwa Mr. Chimphonongolo ine ndine nyo ine dzina langa ndi nyo ine ndi nyo iwe mu taitana ni jegwe abwere pano bwera ni bwera inu nduti bwera ni bwera ine ndine nyo ine ndikuti iwe kuyambira lero udzikhala pano afa inu kunyumba kwanga washoka ifo ndinakuuza akubwereketsa ine zamasela sindifuna akubwereketsani mwana wanu papa ine ndine nyo panga ni nyo moni nduti panga ni nyo inuru dikira What is in a janda? Jegwe. Ti. Agandiziwa. Ine ndikakakufusa iwe okayanke mobanda mantha. Wave? Ulindine ine sindifuna zamasewera yasa ndizolowele choncho. Ineso simuntu amba yenga ramazona ngadama tha ineso ndimatha. Siwali ndiwenyo. So kutandikira ndiwenyo. Nkani njabata. Siwali ndiwenyo. Koma soro sindi kushira mantai. Yakuza nekalo ndine nyo. Panyumba pano mpanga singabwera nduni. Osana ngani bweresere zikwanje pano ndoni nkani ndikambirani. Chifukwa ngati chakusiya pa. Iwe. Tabura njia. Sama kulane dero. Mai nkani ndiwali mwana wanu kuno jegwe. Wandionongera mwanayo. Kuyambira lero mwana ayamba kukhala pano. Ndesa abwera dero pakumubanzano. Iwe mene. Hodoti nkutiko.
Ndiaba bashe ba. Uko ngwati ndiaba bankhwero kuti kumeneko. Apache pomaliso konkhwero. Kuti kumeneko. Ndathaba unofika. Uko ngwati athaba unofika patipo. Chaba nkhwiro buli. Tamati changu tiku. Tamati chere yangu. Ama watsa zimene zingani. Saji bwana zokazo kazimenezo. Wafai. Amabwera ndule. Iwe, amabwera ndule kasando makhala ndule. Siku ino yankula lero. Makhala ndule. Mbona ngasimena wamanga mwana wali. Simena wamanga mwana wali. Umalela bwanji mwana wali. Umalela bwanji mwana wali. Afghanistan simena wamanga mwana wali ndizabwino. Ali kuti je warani. Kodi awa ndakasa. Suzu ndikudza. Suzu ndikudza ndabwera ndi mwana wangayo pano. Sizi ndikudza. Tamwira nani jekwa abwera kuti? Jekwa wata. Jekwa abwera pano ndamera kuti ndifuna. Muganize kuti mwana wali simena wamanga. Mutiti fezi. Iwe utatani ku. Juma si koma sondo mwana. Uri kuti kumene kodi? Mpendo oninga. Uriwo. Uwo? Wofira wakudawo. Wakudawo. Okay. Kali njakuti mwana wangayo ngati waono ndedwa shochi. Uyayenera kushoka nyumba kwanga zakhale pa. Zimene sopalibe. Sali bwino bwino yi. Wantema. Sali bwino bwino yi. Anakumenya. Kodiwe chibwezi chako ndani. Iwe unabwera kuno kudzatani. Sula bwera zapusira. Zidziwa wana wanuwa. Mwana wanu ndi awosokoneza. Mwanayo ndi awosokoneza. Je, kwendi wasokoneza kondi fasi zingache iwe. Ona ni milandu tsopano ikukhala iwiri pakhoma pa. Bwetsani jegweyo. Ngati ndo ngati sikukudzani. Tutsani jegwa ruke kangwe. Iwe. Ngati ndo muli ngati sikukudzani. Jegwa ruke kuno. Kapena chika muli ngacheka kumwe. Chibwana ruke kubanga. Kapena chibwana kubanga. Abwere kuno jegweyo. Abwere kuno jegweyo. Ayi ndinyo ritsogole. Undina ndinyo. Ina ndinyo. Ina ndinyo. Undona funa samasera. Mwina nani mwana wana ruke. Mwana wana ruke. Chani. Kuno kwa jegwe? Ayi. Kuno kwa jegwe? Ayi. Kuno kwa chimphonongolo. Mwaona? Iwe. Kodi mesa mali kuno kwa jegwe? Kunongo. Ndiyeno ali kuno akuti kuno kwa chimphonongolo asati kwa jegwe ya. Jegwe yamakhala kunoko. Iwe. Ndikuthera ndama zanga ine kusukulu wapo. Ndudi jegwe yamakhala. Mwana masiye ngati wenda bwera pano kuti ukukuza kuma kupititsa kusukulu pano ungokhala. Kupana kwa jegwe. Kwa jegwe kuno. Iwe achikulire. Kwa jegwe kuno. Kwa jegwe kuno. Ineso ndine chezani. Ine ndine chezani. Mafere. Uyu mwanayu. Athala pa. Pano pa jegwe. Wamangira nyumba. Pano pa sanayi. Mwana panga dzibwana wambiri. Sandu amene amabwera mabwerero amenewa kubwera kuno. Amachoka ndituma gazali shushushu. Ino magazi shushushu mungapatse magazi lonsefe pano. Magazi lonsefe. Ingamenya atu ine. Uyu waine. Iwe soru pano sinjaro kwa nyani. Wafai. Awasani osheza. Iya. Mugamafa njanji Kamukufa kuitana nanuso kupusa malume wanu ali pano kukangana ndi akabwera bawa tabwera ni jagwa munena nduli ukwadziwa nthawa jagwa ndita itsacha mfwesha mwana ngati ukwadziwa nthawa maya zingozi lesini kuzijaje ya kwani iwe Jependa amene kaenta ufosha uyu. Iwe chiphonongolo jegwera kunja ndamene. Uyu. Chifonja ni mankanira. Inuso iwe. Chifonja ni mankanira. Ine ne jezani. Wandiva iwe ndiko kublauza no se. Komaso. Matala. Iwe. Uyu alibe popa ndapake apa noso balibengena kuteko ndosa mande kwa. Amuna onsewa amina unaona ndi jegweyo. Koma ndiye una atatu mpaka na ameneyo onani ola kwa manyasi iwe no basi kungofusira ndalola amakana alusina sasa nguvomera sina lakini ndi munthu ananga kusamala bwana chakule mkhole babaji akulu ubanja mwewe taimanika ndine ngwatanena ntendera akulu mwaswera taswera mwaswera bwanyi tsogolo mavuto khokha mene basi ino anawaso ameno jendana ameno jawana kuti akabatya ino mukati zoti ndi munthu lokoti lino rakhale babanja na ache muno khani babanja angasamaliri ali kusamalo yanje ameno jawana ino sanu mudziwana zina nanuso ino nanuso ndakutengani umudzi kwera kuno mavuto ndalola
kumapa maona munthu mukumulolala kuti udatithandiza akapenayi waona anthu anabwera pacha ndatayima waona zakhali ako mmene achokera pano koma ngozi nje ndatosamarisha ina yake basi iwe kumafa zimene nditosamarisha paise koma nanga si inomuona kaleso zimzije meza chitikira mafazi oti takhala yapo tafulumira ineyo ndatopa ndikhaliro limeneli tikuvane kukakutenga kumudzi chemwali adakuchotsa kumene unali kumaputu sichoncho iye alitamandi yankha kapena yayi sichoncho ndekhalidwe lako limene umachita kumaputuko nakuzo silofunika kubweretsa kuno mwana chemwali asavutike sukulu zilipo konsekonse umatata iwe ngati ine ndimakana kunja kuja ndimakana kuchita manyazi kuti adzine kuti akulu wacha tikuvane nde ineyo nomonga malume wako ndikuti ulelolo umange udzipita sindikufunaso nyumba kuno chafolo nkutumize ku internato palibe chimene ukachita zikuonetseratu kuti sukulu simmakusakayi nkasake uli ntchirachi nkavekeriwa mani mene pachape mafazi aja mwene natora maripoirira mona angugwirizana kunjako atenti kamutoche chegwe mene pachape nake ifezo siti kuzichacha olopisi maona ndeno mwene kuti hayi chanchamfa chanchani nje inokozi marisaka simmakusakayi lero kunyamuka kumapita lero olo zakhali wako sinauzebe kunyumba kuno kuti unyamuka koma ndikuti lerolo panopa kunyamuka kumapita zokhala panonso palibe zoti dziko limapatsana 24 hours koma iweyo uli ndi 18 hours unyamuke udzipita tikuvane tikuvane palibe sokukana anoke mwana naka nyamukani mudzipita ife ufuna nkozi yati mashala pena pake kuno kumave osere soma kulirana nkozi yati mashala kuno ku ife ufuna
ife umene mashara ako mashandi ndinkozi yake ndafuna gogoya tima mashara chakunoku dami dzake ndiwo mwe imene pese yose lisokula mtima zori mbambazo muzori fero tukopanga ni chibongo kumi ulibe jeni iwe no option zeneyo muzori kozopanga ni chibongo chibongo chorati iwe odakatsona mmene olili nkumene kuti mafana ine lusindilimbana ndi mabongo eyi ndimalimbana ndi wanthu ene uoneka ose ndemu tsine kuti muziuzana one kuti mungandipondere mafana tikozo kumnyani kumenya ndani ndiri munthu wechibongo mafana amenya ndikusanako nditakudyulani kamwana nganduseka ndero kusana kuti feri mashala konkuno kalekale gogwatiri kumudzi mumule fafuna gogwatiyo ndemudzidione kuti mungandiponde nu makambofu ine sindichira mbava yakugwani murumanu mwere mafana usiru mabongo akumudzi inu disimuna changamuke taonani dzatu tomende mimba pantunda chonchi chipuluku iyo sapitilize iwe unganditani ase unganditani ase amwene munganditani utsojani ase porine tangulangidwa kumene amwene komane wo ndimvetse kisoni sero amwene koma iwe iweyo ndimvetse kisoni ai koma iwe ndani Dego mai swari bala bulitsa dipange zato. Chimbava. Koma bongo akumi. Temuna. Chimala munde yirora. Mukadatswa zimene mapanga ukoko. Tachiona ngari chokera kundende. Ndi mbava, ziri zimakambava. Leno mnzi kwa mama kazi muna abakarundu. Afuna Dego mai so. Mabongo amaliseka amambitsi koma ndizona zimene tizona kunwere. Akale we. Come on man. Wakubenge. Mabongo ende misana pantuna dai muri mwavala matewerano koma rudini muntu uri kamaenda diru maona ragarami chomboro apasoro nde kufika rundi minyama apa kumudzona sacho chika kumana ndivi no akaba ndiye ndabwaja apa ambo lini naso ababa zosa klabu kumachimukilori mabongo mamani ndikushaba ndibongo apa ni 55 kodi ni mabongwe ausi utakuze bwani kune fefa muri rosera kuteni kwa nkosi yathu mavete kuno kumashela jonjidere mbuzi zokazoka zawa mafana ufoire fe pigimani tukukholana baba kuri muri rosera kuna komene gogo yati fe mashala gogo mukula so ntimaso muntu oje bathupi kumakula ntima bafa muri mwako iwe ndi kuponda ndakuza kale mabongo ausiru tabani kuno kuferfari ngo question imodzi yokha basi ife fari question imodzi fe mureze ko gogo yathu gogo mukona mukula so ntimaso mbava anthu ovala mathewera maliseka koma kula ntima munaziona kuti ino pamene muli maliseka apo tikuze tabani ife mungoriuza kuti gokwenu imachala pakuti zinawo ndatengere mwava kudida atengere dikoni yankara atengea atengea amashala so village omwe ino osere zokula ntima zoe gogo yati fe mashala kongukoko mukona mabongo akula ntima mabongo ofoira ine sindichira ni makambaye koma mabongo antakwazula zitsakano mavete akuluakulu inenda kuita nani chifukwa cha maloto ameneneyo ndalota ndithu kalulu atagwira mwana wa mkango ndindiona kuti maloto amene andizunguza kwambiri chifukwa chake ndakuita nani ndithu udamba mozionapo zimenezi siziyilika bose zimene zilele muzimenezi zikafuna wambone nasikanga uje kuti ambokwera zimene azilifulongozere mneze khalire kwanja ambire sinachike zimenezi ungamudamba muonapo zimenezi uchitika asizinachitika fumu zimenezi moto zodabwitsako bose maloto amenewo chifukwa chake sindumva bwino moyo mwanga iyayi sindupeza bwinoyi ndiye kuti zimene zilele muzoonadi koma zimene zilele kuti titsimikize kuti zachitika bwanji ofunika sikanga uja abwere kuno kuti adzati masulia chimodzimodzi zikakhalire zikokhala zitatero chabwino ndakana kuti mpesapereke chiganizo paine ndekha yayi kona ndakuita nayo ife tikuzasokumbira afumu ndimene mwatiitana apo kuti mangati yendeyenda ndipo motenga chifata bwera mwaliliro kuti maloto amene basinamveso ya chabwino kalulu kwira mwana wankango lulu nditugwira mwana wankango sizinachitikesa afumu kudyeratu mpaka
Yera tupera. Tsoka boni kwe. Koma bwere singanga abantu kuratira zaone zose mbere zikakalira. Kutulo uri kumene. Badi iri kumandeka kanje kadzulwa jana riporu badi iri. Bali ilipeke nini wala dikomo uri kalu. Ndisana memeje na high grade. Ori masirizo akati fusa ari kone chibene unesonga bano sijabe. Kodi wewe pepa la ubeletsewe. Bali pepa la doduli lipo. Amani soro sumu magula bano babo khalilo banda ya ife basi. Sabata ilo ndi yako wiki wewe nayo yako tuyanga ndi ama watu bacha. Mani jegwe banja mwiti. Mani jegwe wari koriru mani yakada daragira muzinda muno mutu. Adaswada va kuti komani. Mana amajango fina so bena bake banje. Kuzo ari yangu gwira kazi do sena siyana ne muzimuno zindo sono ngori kungamaze uru mani. Usarelo mbale. Bali ni zone bele wakata gwira to bashiko kwa 7 ru bale wanga. Odo se uru 7 odo yachimutsidwa atu. Wamela kuti milira rusalame. Sono se oso kubaka so bazimezo so. Bele asende gero life yuri. Ugeza kuti amela kuti milira salame. Uri gero life fana. Sono tamile mafuto yi. Abani. Iri usubodza kuti abugero ri. Mune kazi 7 pesa wada. Kwera subanyi. Ungalinga kazi 7 obira na ukudi. Yera ngogaza wewe uri machika amela. Yebo mango bakaza ganja ibami sana akazi wakazi mani kama saukitsa ari udzwa kale. Udzwa kale ganja ari mafuniko kama ganja bene ba kumadzafika ufuko ufuniko ubeze chike. Koma asati ndaja zatu. Unafunira prise ko kakhalibena lakira. Ayi koma bori sana memba na jigwa kuti mina kwambiri. Yera ngoganiza ni machiki 7 ose unkorere awapatsa zipha. Nde uri chiki inayo kuipatsa pa inayo so pa zose zo mapha. Ugeza kusile uri memba. Mbali bene bo palibe chabwino mbali wanga. Sone yo oratiza chibunda bamba ndani. Pana usiku. Yera ngoganiza wewe uri chimitse chiki modza kuza kukosira pa 10 mafuro dola ulibe. Tsono wewe machiki 7 ose ugeza ngalala. Osadzika kha umodza akafuna dzika kha ose basa adzika nguvurika. Tsono kuti ana wachishoni mdzina la ndani. Dzina la ndawo kodi anawo. Amani kaya yamani koma sana. Ya mango bikira ni mbele. Kuti yakade mwaje dzro ijatu. Koma sana baba. Wewe dzro ja serina ndi swaro asemba yo mu osadanda. Koma ufoti dzona nthawi so yira ase choma sana akula ase zuma bwereka atu. Ako masana majegwa kuti mina mani. Machiki 7 mani muthu mmodzi kwapatsa pa. Osadzipusa mpagire. Aya cha mavuto asene siningapange kelema pele masene anga pamweni. Koma mpanga zomwe za ganja za isi. Ukuna maru kwambiri wewe mani jegwe machiki 7 yo. Hayi feso bangeza ifeso basi. Gile machika ife basi. Azengo pamenero ndonakare mavuto bongokhile emozi kushimisa emozi zono uri kumadziko zopanga nayo banja mwene. Koma za kazi 7 mani. Ndayinyuma. Ukuna mafara ino ukuna makwambiri ajegwa kuti mili abari saname. Koma ataja waona mavuto zokolo kuti ndikhulupira kumene ndikunduza zimbali wanga ndizona. Kodi mani jafa maye sirurubutse mani. Mani ka ndifere magesi nje mali sinende nayi tu. Inosona ajafa ni nayi tsiri zona mungabwera kwa dzaganja banda magesi mani. Nje mani kodi ru zose ziruta ndapaka kana nyimbo ndacho yiwala tu mani. Zosiru banja amane jafa soro sana simari limbikitsa ndela fani mukapale ruti butsira. Osadandaula mani koma kopala kuti mani mafazi kuzoti nyuma ri mari kadziri kupera na kuti mani. Amari kachika jagaru nakavaira aja napusira nako segunda kaja udikana mani. Afani ndebe napuzirazo kodi yani. Iwe sukuziwa. Ya, sino mavato opuzira fana sama grade. Ino ndinausiru kachika meja kundikane. Ndapana kesesa albe mngaiba ndazalo no ndani. Kopoira uri kana big man ngari. Asiye fana akazi wasika zawo. Akamazi ori veni ni magero ride apadze turi afana akazi wasikazi zawo. Asiyeni akudana magero gara amene ausiru. Koma zamoro muri bange banje. Panga zamoro ributse basi ufuna ganjike rifi. Mafazi nyumbadu zone sare ziri ya jambo. Ukudikira dzuwa aro ndeli libwereka aro. Ndibwereka zodija fana koma chidebisha kashanguva ngono lolo. Ajafa panga nzamake so ributse basi. Usadandaulo mani. Ifere ngano tipanga bwanje. Maziwa. Koma ubajibira popore kekere yezo ija. Fezo kinene ndibwereka aro nyumba kuti mango vayo yeso bora. Paka zomwezo fara. Mane ndikubera usathalisa asadandaula. Okay. Ndaunyada. Ibutse wausiriyo ngabelo dzaganjo panda moto. Iwe ndosike. Ukhale umambandisi babasi daily. Wausiri basi ogapi. Matapo mazamira babana. Ubango lero njogera ngira mapampu. Mujedwa. Nene jani? Mufuna kuzilia kuimitsa. Iwero bantu ntima ngoma bye chifoje wewe. Inuyo. Ntima ngoma bye chifoje wewe. Hayi. Sizogiliza nayo. Iwe rakape. Nkani nje ine ndiye. Rakape. Iwe ndikuze ntima ngoma chifoje wewe. Ngoma baya ngoma ine suma baya. Uri ndemwe? Inuyo. Ine ndemwe. Ngitene. Yuko magambire ni soni. Undikane leo? Undikane leo? Ufunani? Undikane leo? Ufunani? Zibida. Nduma vile wameni. Zibida tone tana. Mavileya. Tone tana. Tonani.
Ndimanyadira ari mungamasheza ndi wantu yonje. Mulosangala ari lero. Wanyamata. Komano madala. Ndimari ndiwe mbewo chindi china shaki. Anzanga aru ashina dadala shimwemwe analilipire kunkhuni. Ndiye ndimepempha nawo kuti ndikatani ndikathandize nawo kurola. Komanso kinako ndikakhale nosheza. Koma iwe ndiwe mwana wa mfumu. Siuyenera kuti upite kunkhuni hayi. Panafunika atsikana anzako ndi adzibweretsa nkhuni kuno monga kwa mfumu. Hayi madala, chondi madala. Ne ndifuna kuti ndikangocheza nawo basi. Mune ndimangokhala kunoko sindichita kanthu. Basi ne ndifuna kuti lero limasanano ndikangokhala nawo. Chabwino lero lokha chabwino. Koma wavandanenera mwere? Inde madala ndapa. Chabwino poti watero kwa lerolo pita koma yofunika iweyo ukadzisamale kumene upitako. Chabwino zikomo. Wadzisamale. Yakusesera mendani ndiyani kafika lero kunkhuniko kwaje muliminga. Abulisesi tikirani changu. Vurage mugatsalira bambwana ajeferika kana kuva mavuzo. Basi chabwino. Adiyani dendana kwa mari kunkhuniko ndekukakhala zinthu. Ino mpaka abulisesi mimi kumasanganisira. Lelo liro ndamuka baikada abulisesi no. Ure wasapu no maende ndarura tili mbito twezi. Ofunika titingarenga. Madala ni sama ndiola. Akulala ni ino ande kumwa basi bana jabe phabe phobi. Namba bana iruzine zathikana. Abulisesi ramacholani. Kumangu tasimungonitsa kupedza ndinu mwana wa mfumu. Ramacholani ka. Sinazi. Tadala kwabesa sambiru ndigawireko. Tadala kakangayira tidana. Komasa ngurisa singaruyo tichebetsa ndesina muone. Atikana muone cha. Pali pinyendaona. Ina ndikuona nkhuni zimene ndurole. Chimwemwe kapena ona chinthu. Ndimutengo mulolabanda. Tipitizani basi. Komanso mudziona kaye zinthu kana kumaya mfula. Basi atikana ndo basi. Kwanje kodi. Ninge ndibaya. Inenza nami ni wakulise sima ndibatse chitsanzo kwanje. Ndine khantsika no sichebetha mudzi muno pali beso wina kwanje. Sikomuona. Mwana wanga Zakhala bwanji mwana wanga. Sukwa kutolango. Princess wakwida fumu. Mwana wanga. Kukululukira. Leo kidaleka. Sema ni muone. Gidale pesi kukulewe. Weja. Maso vula ila na. Maso vula desu. Mari? Vula. Utibita. Koma muto yani mama ndineje ninganguza ne sound ndina yori yofa kwambiri kusoma cha kuphula masana makala wazidola we mafanzi ukamaenda kugeto kuchako mafazi mazuzura afana ngofirika tene jine ninga kurido newe yo kumamenya po nyimbo chomembo kuti chani nyimbo cha unaimba salome ya ona nyimbo mene chake kuntino chimechifunika isakhale loko yani loko ize chine chimuzakitana kwa yangu ichi benyi loko yesu sibe udusolene ntali ndoni ngoma kwa sababu kwa ni music yako music ngaliye uone
ndio uli chimene chikufunika mene baba iwe uyena mavere feyo ngalimo mtiji wako wana fetu kutija saundi iwe kamfana upola kwambiri iwe kamfana wati sowozitolera iwe chimene ndozipanga nyimbo ngati zaloko kuzipiritsa ku hip hop wana hip pali ngati zamba zofirika panopa zimene zimenyedwa panopa mwakaliya pali hip hop dance ndi trap old school ja kapena new school rap so far zikozo ngati hip hop amamenya 50 cent ana ndumudabwa ari kuti choda kwakokhala achiki palize inu wa boyfriend anu wena akhala zitolera po mpanga ngaranga machite ndife muona iwe akhala munthu ori nyimbo ngati mene chayo umamenya kufira damenya so nyimbo cha damenya Salome yo Salome wanga Salome Salome wanga Salome Salome wanga pagazina ko tsina jenda Salome iwe inendine cho cho alongside cheko yeah Salome is also band okay amoni bunu dona tiro old school damenya one Salome je Salome wanga yeah Salome cheko alongside jo je double j ina yangu yeah Salome osa danda ine nine chekwe nika osa banda olopateni sinima bandra yo olofuse na banda ona yosema sege ona akukafaso na achiri anuwa bona bona zimende kuri fanye mbo mutu akafuma kumamenya ingi barali kazi kutukizi ingi no English Lebo! Akuyankhula. Chili chose chili bwino. Lebo! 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 Kunkhalango kupitidwe. Lebo akuyankhula. Walamula. Amene akampeze princess. Ndamene adzakhale ogwirizira mpando wa mfumu chochitika chitachitika. Amene akampeze mwanayo akhala ogwirizira mpando wa mfumu. Kodi zimenezo amfumu mukuzivomera? Lebo, mukuzivomera mfumu zimenezi? Afum! Mukuzivomera? Asuma ngumenye zimzori timagirala ngwe ngari mu. Kumarundi ola mfumu ndimata kugira ugayi. On soja. Inande bwino. Nisikalia bano meria funga ma floor. Kari musuku imba dance uzimenya trap or hip hop old school jazz. Ari kufollow. Floor wimba zakali mere. Ona little dancer do things like this. Me brother, let me tell you this. When double belly people don't pick up, that's why I say I never give up. Afumu mukuzivomera zimene. Sorry, wala mafanza kumara imo. Ona? Kapena kuzikanisa. Ifuka Lebo. Akuti amene akamupeze princess adzakhala ogwirizira mpando wa mfumu chitachitika chochitika. pai mudzi muno afumu achimwala aliovomereza kuti achinyamata apite akatenge munthu ameneyo afumu avomereza zonse koma chimene kudandaula tungododola mvula imene bweramu kuti mvula imene anyamata atulo pakafika nkhalango uko ndithu akavutika ndithu koma pavomerezedwa kuti anyamata ayenera kupita kuti akampeza tsikana amene kuti abwere kuno zokwambiri. Lebo. Chabwino. Lebo wazimangirira zonsezi. Kuma kuyankhula. Anyamareni. Ndalitso pamutu pano. Kuma pakufunika pakhale mtsogoleri. Amene akulondolera, amene adzikuyang'anirani. Ine ndamene nditsogoleri. Anyamareni.
ine nditsogolerani mwafa ine nditsogolerani mavere ine ndamene ndiwene okhala polisi ine mavere ndechomwe chitike unkhango pepana mfumu anyamata ndingowalangiza ndipo anyamata atokhala opanda khalire ndimangowalangiza khalani chete pamaso pa lebo ukhala mtsogoleri uwatsogolera nzakowa lebo akupatsani kale chitetezo pachilichonse chitetezo wapereka tiyeni nyamukani lebo Temane ababa nyimbo imene khalepo ndakuti mudziti Yuda kunkhondo Yuda pilisi umpilisi ifa afuma ndisankhakale afuma ndisankhakale ine nepilisi ya ten Yuda ndipilisi asali nkhondo iyi umane pilisi asali nkhondo koma pilisi tieni ayuda pilisi ayuda pilisi music kutani ikufa patsogolo fase music galia music industry kuti munthu ukhale mwamene mujamu wamenya matrack oti akufirika ku gero sizopheka ayi mtsambali yamanena zizoti hayi pafunika kansikana chanchani kwati kuno kuti mapanga zadongoso Mwana utoja machika kuno hayi unafuna usena yankule itsikana kuma vile kulimba kwake ngojeza makwa wona ngamene ali akakale makajibuzi komwe kwakangari kwathu machikori amakada kukidwa kale koma umwana sinkonse munthu mafika pambo kumera ndevu usada kwarire ife kwathu kwakazi ukafuse mbiri yanga ise mbiri yanga afane chegwa ise koma nungoli balo Ndi no pyana iya koma kuti afane ori ozidole amaso afane zidolere mafonzo Timano mu sana mere zarabe zime masarire zofoira mamani muntu nkulu ona kapisi kone kuti wavula misada patuna ngati mene muchire zofoira mafarira ari kwatu muntu ngati mene akone muntu udzuponyesa kuponyesa yuda ine ndesindike zeni mabongo Manicho ife ndesirichira ndi mabongwero mabongo anzanuwo mudzisana nawe ife ndikhale mafumu selibomboneze ti polisi kampura mupira yakapwa mwana wa mfumu barika ndi milungu ndio tumoke milungu aise iwe milungu mafanzi ona mapanza chako mfumo sapira akamenyana ndi milungu yenu ndende ndijani milungu ndijani ayi foro le leo ndi milungu ya makolo ndi tamangiro mimi ndino pasaini amene aramena mpeze tema ngase urijani amene aka mpezi princess aringa kakalonga kazikono nkajani nina no princess mwana wa mfumu mundije bweza mwene ndikhala ine ayo ase okay jebuno ndeti panga jonje akuzeni ndani kuti mupire umewo amfumu yokuno kunali mwamba kwa mabongo wa muno mamani amazivura kweli afana Salome muteje okay face meru wenyo kwa ngeke inoyo ndekuti no Salome ona ine ndinokonda nge kwa mbili ine ndiwene ndipire nawo koko ndikapo imutse princess ifang afumu anena kuti moyo wa mwana uli pa jobsenso ndikuti iweyo ukenena upite ku nyumba ine ndimakonda unisungire gitarayi chili chonse ndisamalira ndichomoma ndisangalitsa nacho ndi unisungire ine ndimakonda ndikuti ineyo ndinzangayo tipite kwa mfumuwo tikafunsa kuti no koma ndikusowa ndikukasamala umene koko ngalanguza kuno paja zopsa achiki muzoyana apali ndipadi mani ndiyakhayo line afana ova amuna lipo ambiri mbiri muzoyana nesi ndimakonda achiki zimene madandaula nazo muzoyana iweyo ngaruli ndinewo ineyo ndifana kuti
nankhonya ndaphunzira kunkhonya kutauni timamenya bokoshini zene zichosone zovala zinkalimu ndine bounce ase tikamane kuti milungu yo si wanthu saoneka ndi maso ndeno pabe kuti kapena ndena akutumiza wanthu kuti akalipa ndi chinthu choti sichioneka ndi maso mukuona kufoira mudzi mwanu muno manere tiyena amwe kuno we ndizofoira zokuzuka ine ndiyambe ndipanga kaiza uyu inuyo mupire kunyumba kali ndiya music baba ona kali ndiya music ona dona mutsojani ona yose kali ndi manda kali ndiya music ine ndili ndi nzangayo ine ndili kali ndiya music baba ino kuti mubulo wamwe tatiyeni muona chonde ukasamale chonde kai wanga ndikukasamale ndipamba sono zamire nguzwe neso ndezikundiopsa mwina yeno ndio rakasamale iwe ndineti upita limoze iwe sunga kuti kumene kwa kuyesu ndife singapange zofoira ndifenda kuti tikamakhala timakhala kumenya tikulemba ma lyrics time ndi makana newe ndiopeka sound music kali yanga ipepa tsogolo ndachoka kuvire kuti ndipeze ne mutsi muno koma uzoja ine ndachoka ndiri wa mutsi muno ndachoka ndiri ine ndimasanga kuti ndapeza nzanga ina sorry mutsi muno mwe ine anthu amenjenga kuti ndine onyada chifukwa pena pali ponse ndimafuna nzinkhalano ndi mkazi uyu Salome amene ndidzawadirani naye ndino anthu amaona ngati ndine onyada ndilanya mata achawo sikuti akutionera kukonda ine sanga ndilo kuti ndipite ndekha kuzoka ndipanga chipongwe ndimafuna iweyo ndine tipite kuti nzikane kuti ndili ndi nzangati sanga kachite no sanga kakule mtima maka ngati uda uchayo ndikuti ngozungulira moto amafuna azikhanga ino autani ndiwo ndilonjezo kuti tipita limodzi vai sizukira sokupromesa naye tiva pamodzi hayi maru ndilonjeze kulonjeza kuti chani kani sio promise tiva limodzi mene koko hayi mani kuti ndilonjeze ino kuti tipita limodzi ukulonjeze osere sokulonjeza ya komano kuti nkhani yoti muri dzikali mbani zinthu zoti sizioneka ndi maso pamene feti moneka hayi feru nena kuti tikatenge pitisese kumene koko ona ifano ngati mwana tirakotita kumandesa saname ndi kuinyumwa fo utsojane abo uri mine kungoimbira polisi ngati kuti akhala kwa kuti zinthu akatene nazo vuto lake kuno kuli ba polisi amadaye ali maramu timomo Hey, dabani ku. Changu. Lejo mani funa kusani bano Tori tikawane. Pachenda kusani kale ni police ine police kuja kwandisa nkauri nkhale tsogolewana ndiye panopa pa police wanga nde iwe ndikoza uthoka muone ukamona undibweretsere waveni ifa police yo ndineyo iwewe ukamona so undibweretsere ne ifene ndisankhakale unine police ndeno iwe lowera uko iwe solo lowera uko iwe tabani kani vanjisona nsaru chanu nyangura kupotsa ruwa uchayo tunzore mabari urena basi tikauza fumu amene chawafa kale chopendo kuuze iwe enda ndini wape uenda ndini ndeni mali pange tilowera uku wape ndio wakati wampesa undibweretsere cheo Bangana. Kodi madala. Simuone kosangalala bwanje. Nanga chifukwa anosaita na mamulumuzana kuti akuthandizeni zenu. Madala, ndimanyadira ari mwamashiza ndi wantu mulosangalala ari lero mawanyamata
kula wanthu zimene zama zakula kalonga kazi ndatsika nawe. Mani muzitibwerere. Ona se kuno wewe tupita kunkuwirira kwa mama ife muzoja nene. Ine ndunena kuti moyo wa princess moyo wa kalonga kazi uli pa chopsezo. Iweru bawo mukamenda bawo kugendera geni musakanizo ni mungagore yinsikali chachikulu. Tema nika aku tema nika. Chekwe koma chikati ona. Ife ona muzimu. Chabuno teti pangi ngati yoganiza zoti no iwe ngati ufuganiza zoti ubwerere ukhozo bwerere. Ona koma iwe sunenera kuti ero. Iwe ndi wenzanga. Ukula kwa. Oh chabuno bwerera. Ai bwerera. Zambara juna kai. Iwe bwerera. Tema ndi juna tawi. Iwe ukabwerera zonzako. Ngati kama sewe. Yeah ukumana na. Tema nika nanga. Iwe sunga bwerere. Amene walo mukhala ngo muno. Amene la. Mwana ngoba singitira ngure. Ha! Iwe ngaraka. Zimezi simuvanga zapu ino. Ndino muzitsogola nditsigera pamwe. Apapa tikayambire wewe. Ndiwo tsogola kwambiri. Kakhala uti libambuya kochana. Hayi, akusema tsogola. Neni mpeza. Feni matimu zori kujuda simsamala. Prince. Nimpeza ndabane mizokwana nimpeza. Apa pano tingukaona zira ineyo nditsika panga zanga za sound ifo ine kuimba kuma ndikwanira maona ine nditsika imba koma teta ndakhala serious ona ndine kuti moyo wanga longa kazi uli pa chopsezo afumu alamula kuti feti kwene tikasaka tikasaka anto chatuli pano maona fori wewe yangu zimezi fori sudo nengina kali waona jana ine chimene ndaona olazimu kangoko autsone kuti ndaona china jana suda ndiuse suda ndi ndaona chinthu chosunga forokoze munthu uyu aku ine sindifuna kufanda kalongono ine sound zomwe ndona kumene mukupita chezi mcheo masakuzinga ndokhala kuthawa Alpen matimu mami anobade masiku sakwa Chani Azim Lebo Yankulan Antu awili Lebo Hey Afakali antu awili Mkalangu Uli mafuto Lebo Chitani kantu Lebo Chitani kantu Hey Auzidu Adziwe chili chonse chimene chikuchitika mudzi uno kuti chili chonse chikhala bwino mwana wawo alipo koma anthu awiri afakale pakufunika pabwere munthu amene akawuza mfumu kuti chili chonse chikhala bwino koma zoyipa zimene zikuchitikazi pali china chake Lebo!
anandiuza kale kuti pabwera mphumu yawo ibwera kuno. Ndikhulupirira ndiwe. Uchoke pano upite ukauza mfumu chifukwa sikuyenera kuona nkhope yanga. Ukauza mfumu kuti akhale olimba mtima. Princess apezeka koma pali chopsa chimodzi chimene chikuchitika. Awiri afa kale, anena kale lebo woyankhula, koma mawa tikhale ndi chiyembekezo, akhale ndi chiyembekezo kuti Princess apezeka ndipo asalephere kuponya sembe zimene amaponya payokha. Akaone chimene amayenera kuti akwaniritse chikachitike mwandondomeko, asakaponyetse chilichonse. Ndikulamulira ukauza mfumu zonsezi mukaponyetsa choyipa ndi chopsa chimene chinachitikira amlungu kalekale chichionekeranso mudzi mwathu muno. Upite unyamuke ukafotokoze kuti lebo akuti tichite zimene tisakhale ndi chikayikiro. Lebo! Lebo! Kuna Zuzi! Zuzi! Ndani. Kawanga kasi. Kawanga kasi mbale. Kawanga kasi. Kawanga kasi. Mbale. Tabwera. Ndampesa. Tabwera. Tazentandisa. Sound yanga kumama nyamuleni mani. Tabwera. Sound mani tanyamulani. Ndisa. Ize bani. Sound mani. Yasiye zimenezi za sound ya jani. Mama ndipangisa munthu apa mpanga suzitu zanu. Fedu ne kuti kunuko. Aprise sibepani red. Fedu ne kuti kunuko ni maopsa. Fedu nafika mega ndiye. Tafisa na. Tema ni bani. Tamu. Mama musi ale pamoja. Jani. Tamu. Check. Check man. Uva tafisa zimezofika. Fedu muchotse saka. Check. Yasunga leke. Tafeti dama usokoza sitafeti la kai. Tafeti usokoza. Tende chokola mundi bezere. Cheko tema kai. Zuzi! Yuna! Ulukuru! Yuna! Banga yangu! Nubatengo tuza! Ulukuru!
Ase, tete tipita. Tenda kumana nacho. Tete ngoma virana. Tete yangu. Kuno. Mani, kumene kusuku fika sabwino mani. Aku, utsoya tigawa nari ndeko pita napo. Tati. Utsoya ngase suku fika bwino. Yes. Chala ni marai. Sono ndiende kwambiri ugenze dzende pang'ono. Pamene kalunga kazi apapo kuti afunika thandizo. Sukuvera ngamasokosa. Ukusokosa ndiwe. Ona. Tikwi. Bona ukukwera nkumudzi. Iwe nenelo ndandike munthu. Ifeneyo mkazi wanga ndi Salome. Ndinyamule neyo. Waire sindinyamula. Salome sako nena ndione temunyamula kalonga kazi. Amve? Iwe umutenge iye. Kalonga kazi. Ine ndikunyamula zinthu zakuso. Tela chose sound man, sound mulisamalire kumwe. Jegwe, man sound ndiyo tula kwambiri. Tabwene. Tabwene ndiwe basi. Ai milira munda. Ai. Inuso kuma imilira kuyiwa. Tawu abana ndakubungu. Temukwi. Temunyamula. Ngolemera kwambiri. Temunyamula yafuna kutukula. Ukwanisa? Yes. Hey. Timberane. Mara tindichisangalo mudzimuno. Mwana wa mfumu wabwera. Ndenso madalitsa mvula. Monga tikuonera muti tisangalale mso mvula ikubwera. Ndilibe zambiri kunena. Pano zonse mfumu lero alankhula. Chifukwa losangalala chifukwa mwana wa wabwera. Kwese tikalo kondwa ifo kwenda kwake mene zateremu mwana wa mfumu ala usowa pano pobwera afumu alosangalala muno ngati mamudzi mizimu yatikwesera mvula tolandira kino mvula sida tani kodi sidavute pano pati ize kwapatsa udindo afumu kuti ayimirire kuti atilankhule nguli yonse ngoma afumu. Mona anthu anga onse. Muli bwanji anthu anga nonse. Amfumu ati mwalanso ali bwino. Ndikuthokozanso kwambiri chifukwa cha chimvano chimene chili mudzi muno. Komanso ndikuthokozanso kwambiri mamulumuzana anga onse. Pa pempho limene ndidapempha chifukwa cha kusowa kwa mwana wanga. Ndipo tsopano ndilosangalala kwambiri chifukwa cha mwana wanga wokondedwa wanga amene adasowa wapezeka.
ndiye ndikudziwitsa anthu anga nonse kuti ineyo monga mfumu Chimwala chifukwa cha chimenechi ndikukhazikitsa holiday tsiku limeneli la 3 February chifukwa cha kufuna kukumbukira imfa ya anyamata ena amene akaluza moyo pamene anali kukafuna mwana wanga Priska. Ndiye anthu nonse ndithu kufuna tikhazikitse ndipo amene adzapezeka akugwira ntchito tsiku limeneli la 3 February adzalandira chilango. Chilango chake chidzakhala chovuta kwambiri chifukwa wanyoza lamulo limene takhazikitsa la tsiku limeneli la 3 February. Mwamva anthu anga nonse? Zikomo kwambiri chifukwa cha kumvera zimene talankhula komanso chifukwa cha umodzi wanu umene mwafika pamalo ano. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Inali zimene kumapanga Salome sizimani singala. Aya, iyo malilira nditakhala nkhani ndi uli ndi modzimodzi imeneyo ndikuze kuti panopo ndikuyimbirira nyimbo. Ineza nyimbozo badira ndizori mfuzi mangu kandi nkhaso ndzozi mishirika njani chimayirira njani ane dobo zeneri saunamize ngukandi nkhaso rine ndwanira ubakana kukuzi zumuzi ndishirikira chimayirira njani tanena ndinasukire ndifurukuza do ndumangu aiso maloro amene amandibwerera usiku maloro sakhala bwino ndithu akhodzana ndiwe dani ndikungukhala ndi nkhawa ntonseyi afumu lebo akuyankhula kuti zimene wakuwuzani apa zikhale momwemo akuzemera afumu malengeza amene anena asenga amenewa ine palapa ndinyamuka ndipita ndimbeyi lebo tipatse uyu mwana ngati mukufuna mvula igwenso chilichonse mmene amapangirani pangani mamalonjezano mmene mapangira kupangiranso kuti izinso zikhale mmene lebo wayankhulira. Lebo! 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 Salome, iwe suku ndimasukira malota amene unalota munthu akuthamangitsa, unalota kuti gwera mdzenje, iwe unalota uli pa nyanja, unalota umalota chanja nini? Umangolota iweyo koma iyi malota amene osabwino iyi. Unandilota nditafa? Ayiso iyi. Ine sindingamwaliretu kusiya iweyo. Ndiudziwa. Ndiye kuti unalota mtatani? Ine unalota iweyo unojowa iweyo. Zinthu zori zosakhala bwino iwe uli ndi princess ona basi Salome basi zata princess ndene bodzi ndikhuza malora amene achana ndikhuza pana chilo dzidzimukira kuvuwa peva kumaona iwe kamakamba nkhani zakalonga kaze ine sikuti zimandisangalatsa ine ndikuwuza kale kuti ine ndimakonda iweyo Salome ndiwe wekha ine ndiona ndikamakuimbira nyimbo umamva ndimatchula munthu wina umatchula ineyo ndiye nona iwe simakhale ndi mantha iwe simakhale ndi nkhawa kalonga kazi apanga njira zawo iwowo ine anandiuza kale iwe ine kuti upamveka nkhani zoti ineyo ati ine ndifuna ndikusiye kumene ona ine sindingakusiye chifukwa iweyo ndineyo timakondana ona panopo pali winaso nanga kapena ine ndikunda kwa wina waka ine ndimalolera ona ine ndimalolera kukhala ndi njala ine ine nzikhala ndiweyo tsuno ineyo kuti basi ino apa ndi apa afuma ngola muti basi iweyo jo umusiye Salome utenge kalonga kazi amapangirana zochita ine sindingalole ine ndimakonda iweyo usidandaule namudzi munodiro yango dinge nkhani imene isundusangalatsi bwanayo saunamise yoribora kampulumutsa princess ndiye basa ari iweyo namene ukhalikani mamuno princess ino musiye amene azikamba zimene zoyo kumumusiye umamuyang'ana
zone Sundu bava bwino mtima mundu mashokanga ndikapize naye dere ndifuna kumkapiza mpano. Ndaule ine muntu amene azikamba zimene osati zokapiza kan Jo. Chiu bwana. Nyimbo wetu kwabwera anthu. Anthu? Ara kufunani ndachita bwino soda kumana. Oho. Anthu ake nda? Wena ari kanda mbewu wena kati kanda abete kaya. Oho. Pompa, andifuna pompa. Ari pompa no bamusaje bweya. Oh. Mukufunika. Chabwino. Koma changu. Ndubwera. Chabwino. Ndubwera. Kana kuita nende. Chiku. Chabwera kai. Alipo anthu anga? Alipo awiri. Awiri. Chabwino. Chabwino ndubwera. Ndubwera ndoli ndingomuperekeza Salome ndikamusiya. Ndubwera pompa. Koma za yangu. Ndubwera. Chabwino. Ndubwera. Ziko. Ndikapanga. Chabwino. Salome. Nendo ndizibera imirira ndikusiya. Ndiyabodza ine ndininga de anthu amene onga kwafumu aje ine sundu sanga zimendi zizi. Salome. Akorenge wakakhala muno please. Beba ona ine Salome iwe ndikatsere ona. Ine controla. Ona ine siningabanga zimi singakusiye wewe ine singakusiye iwe ndiwe wanga. Ine singakusiya. Ine ndifuna ndikangonekera. Ona chabwino. Ine ndikulonjeza ine ndikulumbira kuti singakusiya. Wamva? Salome, pego. Ine ndikulumbira. Ine ndikulumbira panopo. Iwe ndimve ine panopo ndikulumbira. Mboni ndintengo mboni. Girala iso ndimboni. Ine ndikulumbira. Wamva? Ine singakusiya. Ine ndikangopita kumene kwako ndikawuzalira mfumu. Ine musema ndivutitse. Ine ndili naye kale mkazi. Wamva? Niwe tendi yokusiya. Usalire. Ona ine ndimakukonda kwambiri. Ndimakukonda jo. Iwe ine ndikulonjeza kuti singakusiya. Wa? Singakusiya. Kapena friend, kapena ndikuimbira nyimbo kapena. Ndikakumbira chinango kapena ndikupangire chani. Kapena ndikophera mbalame. Nyimbo ine ndikuimbire wewe wamva? Ine ndimakukonda. Ndikapita uko ndikatsimiza kuti mfumu ino nose ababa nose kali panthu angati kali kufolo ndikauza kuti nose baba ine zosema ndivutitsayo mkazi ndine kali kuyambira lero ndikauza kuti niwe kuyambira lero mudziwe nose folo kamuli pangati ine Salome ndi mkazi wanga usandipangira zochita ndikauza yose dandaule tizitsipita ine ndikafurukoza zonse wamva ineso ndimakukonda Salome sindingakusiye iwe nyamata suda kali nakutera kukanayi chifukwa mizimu idalonjeza makandi bamene ngosikabika bwino ayi Chinafunika iweyo yesetsa nditu angakale uri ndi akaza awiri ukhala nawo sifuro yani azikazawira alibe chifungwa osati malamulo amene anena mfumu kutaka ndiwo amene osibira afuna tu kumvera malamulo a mfumu mujana kale singa kutoke fotokoza ndiwera ku mizimu kufunika akaza awiri kuli naye kudaka mutsankazi kulewa kutengo ko mizimu ila fotokoza kati bila ndofuna kuti zitheke zimenezo ine siuli sindikumvetsetsa akuluakulu ndikupempha ndithu kuti ine mundimvetsetse ineyo sindingakwanitsa kukhala ndi akazi awiri afumu choni mundimvetsetse ndagwira mwendo wanga ineyo sindingakwanitsa kukhala ndi akazi awiri komanso sindingakwanitse kumusiya Salome ndafotokoza kale kuti ndimamkonda ndikhala amene ine ndimamkonda ndiye afumu ndokhulupirira kuti nonse simungalole kumpereka mwana wanu kwa munthu amene samukonda mwana wanu mutesa upanga njira ina kapena kupempha kwa mizimu koma malingana ni malonjezo amene idalonjeza mizimu yonse idatero iweyo amene udakamupulumutsa uyenera otenga mwana mposa tenga kana madanga akubwera baba madunda amene osanga wewe so ba mfumu Fomukompwena mtamineyo ukwatira akazi awiri kale nayo koma uyo chifukwa cha malonjezo uyenera okhala naye mizimu yonse idatero ndithu kuti uyenera ukhale naye mkazi ameneyo unamene akapulumutsa kutengo koko mizimu ya lero sina ngakwera pano kufotokoza zimenezo koma ine afumu suli popita kutengoko kukampulumutsa mwana wanu ndali ncholinga choti mundipatse malipiro ayi kunali kungodzipereka kuti tipulumutse mtsikana wathu
amene wasimalimbiro chikonzeronso amene adalonjezera mfumu kuti uyu akapulumutse mwana wanga adzenera otenga amene udzamtenga ngati mkazi wake ndiponso mpodala zinopokoyisidwa iye akhala ogwirizira mfumu wanga kuti zivero ndithu silingasemphetso uyenera okhala iwe ndithu monga so mizimu yovomereza kuti zivero tilakuitsa Mutakhala maliro lero tifuna maliro mudzi muno ineyo ndamva kapena ino akuluakulu amfumu chonde mudakapeze mwina munthu wina kuti timpereke chabwino tikakambirana takambirana kaye tikakambirana mofatsa tikuita naso nyamalo zikoma kwambiri amfumu zikoma akuluakulu zikoma zikoma iyo nenero ndilandire munthu ifeneyo mkazi wanga ndi Salome ndinyamule neyo waire sindinyamule Salome sako nena ndione temunyamula kalonga kazi so ndinzanga inayo ndeno nzanga yonso adamunyamula yeye ndeno sinzo kupanga bwanje ikozo kamwizana akozo bwe amene ndero mkozi omwizana mitakozo ulabwere kuti dzamwana pasaba mfumu mpoteka nditi ulabwere ndepese uli siningakwanise kumene suli ndali ndekha ndali ndinzanga kangu mwizana abwerano gola tikwanyiritse chabwino ulafuma dzamuone pamasabao ande ndipanga zimene zitero kuti mukabwere unoko chabwino ziko mafu andimene udziwashani weyo jo yori mbwezi wangu uvomereze uzokhale fumu ine ndikhale fumukazi ngani yari ndiyoona kumano ine sanani ine mkalonga kazi muli akape ine fwa ndona kuti ajo musarelo ifwa ngati ine kumbali yange ine sindiri oyenera ino jo iwewo yenera palibe sochitira mwina fwa mudziwa ngati chabwino izozo padera komano ineyo kufura keno ine ndimamkonda kwambiri Salome ucha kuti umangori Salome chana musiya amene ndofuna uri anthu afe mudzimo lefo cha Salome ine cholinga changa simene ndiwe komano niyo princess ine ayi utsoshani jo iwe urekhala mfumu ine ru princess iwe zinthu zori nzabwino kwambiri komano ndense nami kacha tuona kuti ndimkupanga bwanje komano komaro ukaganize bwino ifare ineyo re ndenda kukonda ache bwino ineyo komano ndamve komano imani ka ine ndamve komano ine ndamve komano sinarere chao malora ukulibira ndithu mbuyomu makulibira nyambo tendiona panopa ndithu ubira nthawi itali nyambo sikuchitika chitsanzo ngati ineyo ndithu anthu amadzandigula ndithu wapanga fisi sakundigulanso yayi anthu amapanga chokolo sizikuchitikanso yayi chifukwa chachiyani iwe pili miyambo imene fotokoza ichokera mkati mwa mudzi muno siya bwino ayi miyambo imeneyi njotetatu pakati pa mudzi miyambo yechokolo yoti mbeleko mwalira apite wina mbala mpenja mmene mujamu ngabwino mwalirayo mwalira ndi matenda lero yo siku ino yayi miyambo yebwino chadafotokoza mfumu melafotokoza mfumu yakuti munthu akatola mwalira ameneyo ngalafuna kuti patoto mwina wina osatati mwina akachita fisi kapenayi uka abwere uko kutata ndibwere muno fisi adzalo meneje ndimwe yoyipa atuyo kusesa fumbi sasa fumbi sepu ino pang'ono beya miyambo chafuna mambera mfumu imene amafotokoza echikhalibwe yathu ya dziko phiriyu samva bwino phiriyu damba kalekale kumuuza zimenezo phiriyu samva mutoke udanzolowera za ofisi omwe akuganizirawo miyambo ya ofisi masuku ano ndiyoyipa chifukwa uone masuku ano kuli matenda HIV AIDS ili pamenepo sudziwa kuti kodi mamunayo wafa ndi chani
zimenezo zidapita kaleka umvere mmene anene Chisalemu ndi zomwe masiku ano tikulengeza ndithu zimenezo osatiza kupita chokolo kupita kufa fisi zidathanza kalekale miyambo imeneyo njachikalekale masiku ano ayi kulibenso miyambo imene udzimva koma fisi ngobwino fisi yomathandiza nzako akavutika fisi rupiri ndamathandiza nzako fisi umatenga matenda ndiwo yemwe rupiri iyo mambo onetsetsa sungotilovelowe ayi onetsetsatu nkumeneko masa amapusitsa piri imene anza kwati kuza mafuna mamvera ife mmene udzikafika mmene pachizo kusanzako pera kuoneka kale nanga udzadzukanso piri sebwino mmene achitira mupiri ayi ndase chomwe tipange apa nchiona kuti apa ndifuna kufika pari bafumira fika kale ndewe chimene ndikupeza kuntunda kwava uri ndikupeza pantunda apo nkarani pasukulu nkopeza pasukulu apa tifuna kuyambira nsa mafumu tokharoka ifo ine ndi mfumu kale ndiwe mfumu ukhangala siudziwa bwanyi undichedetsa ndafika kale wamfumu masapeza mfumu nali limodzi tiyeko yo ukakamira mfumu yo takanduna yanga nkawino mfumu ine ne mfumu Fumu wanga. Fumu. Please, okutsogolo kundafika. Wawa mayolo dance. Kale ndimene yo. Ife ine kuti tisangakala ufumu. Ine mfumu yobula kutsogolo. Ino tasonene kale funo ikapenda fumu. Tapakali changu. Leno ine mfumu eti kale ndine ndifuna kuzani ndi. Ine mfumu sifuna kukhala panda dazi. Mwana dazi. Kasiri kuyamba de hapa lambo jengerera papa nikapita ku ngapera akatiza kafumu nde inu komaso inuyo afuma akangora mwalira inuyo mapira ufuma watakani timodilira lizabitilira maveti modindwa ana zabitilira afumu ineyo nile mfumu yani mene mwe hale kwa mfumu mfumu mutaka mabe ukomereza mafumu hale kwa mfumu ukomereza mafumu wanga mfumu tieni banja tieni shut up Suna vegodi? Zasha? Akumanga ruwari. Ukwari ndinda? Mwana wa fumu uru. Aya. Iwe, usabaya kwambo ndipo mboneza zochita pano. Pano bora usana urine ndi chwari tsaku. Mala athu akumanira nthenthano. Zona. Dene wimba nyimbo kusonyeza kuti yeye akushebwa choyo. Ndawo zinduza kuti akupanga ukwari ndinda. Ndi mwana wa fumu ka? Ayi, sizoona. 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 Princess ndani? Ayi. Ndi mwana afumu koma iwo songa nduza kuti akukwatira naye. Ndaba kwera uno maganizo kuti basi ndiwe yono ndingokukwatira. Ubwana cholinga? Zona. Ubwana cholinga yo rudzidza nduza zoti cho akukwatira cholinga to iwe ubasi ubwerekwe ineyo. Basi. Nana khali ngola lewe. Iwe wana khali ngolole. Iwe uganiza bwana. Ine ndili ndicho. Joy bana boda ndupita kwa fumu kondikana khali kuli kwani. Mukandikana mukhala mbere. Sindingafe mbere ayi. Mufero mbere ayi. Sindingafe mbere. Inu mufero mbere. Uleka kunditsalira. Leka kunditsalira. Iwe. Ubula kwa fumu komwe. Leka kunditsalira. Kristo watu wafumwa jumala. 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 Kristo watu zikomo ayi taonera magule watu kuvina kwabwino chisangalalo ndiye pakali panono tibatsira mawu kwa fumu kuti alakule ayi zikomo afumu alibatsira ifwa ine size kumbira ndibatsira sinanga aseka une zikomo sinanga une baseka une
limene lebo watipatsa kuti likhale tsiku la mdalitso limene wapezeka olowa m'malo mwawo amene adzakhale olowa m'malo mwawo kuti adalitsike. Lebo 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 akufuna adalitse pachochitika chilichonse. Ndiye sindikufuna munthu wina aliyense ayankhule chifukwa lebo akukana. Akufuna mzimu wake wokha umene ukhale ukuyankhula pamene ndikudalitsa. Madalitso akubwera kwa iwe monga amene wakhala priest zako zovala zachitauni. Ayi lebo akukaniza zimene tipangire kuno limodzi nawenso upange nawo. Lebo akufuna pakutha pa masabata awiri umuwotchere nsembe imene ilandiridwe kwa iyeyo kuti akonze ufumu wako kuti udzakhale ufumu wopanda phokoso, ufumu wa mtendere. Lebo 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 nthawi ya mdalitso bwera kutsogolo. Pamene ena tikamaliza mwambo uwu mumpezere zovala zake zimene azivala kuyambira lero mpaka kutsogoloku. Lebo akunena ufumu wanu ndi ufumu umene udzakhala ufumu wa mtendere. Pamene muli kugwirizira ndi kuwathandizira amfumu amene ali pano ndipo mukudalitsika kuchokera kwa lebo, udzakhala mkazi amene udzamvere ana ako mmudzi wonse. Udzakhala mfumu imene idzakhale ikuyang'anira ndi kulamulira pa chilichonse. Lebo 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 lebo. Lebo! Lebo!
Mulungu wanga lebo! Mdalitso bwana anu. Apateni mphamvu. Apateni mphamvu. Apateni masomphenya autsogoleri. Lebo! Mdalitso bansalwisi. Mdalitso banguo zanu. Zimene mwampatsa mwana wanu. Kuti chikhale ngoja pathupi lake. Lebo! Lebo! Anga, ndikudalitsani tsopano. zikomo umbo watu otera pamene papa awamene mazereremu amene akuvina magule apa vina koma zonse zikatera kunyumba kwa mfumu. Achikira bwana kunomose libere bamuzi. Yose kinemba limoto. Sizo kumasekenya. Ose tsinga bwalo. Ine kwendira lero nde kuti no izizu sindizivala zvandu vatasanu zomuona kale. Tingola kuti nanoka sound kamodzi. Yatujire ngati mani. Ya imene shere. Ya. Mani to mani. Mani chimwala inu mani. Mani machigi inu mani. Mani mapepi tu mani. Chekweni fumu tu mani. Mani inu mani. Ya, iwe head.
Mukhozo panga chonchi mwisana khala chonchi basi kana ngurani kufundira basi kupanga chonchi mukatere fetichika pangedi choti mwarani wepacha mwasowa tieni khala Hola. Chikwama chonongeka zive ndintaberekera kachi sichinonongeka. Tabanga. Tabanga. Ai amweni. Ino ngani mufuna kukhala hiru mudzimu kuri mazuwa kusaka abariri gawa neno dzidano ine ndidzibwerera ino mudzirikizo lendo wanu. Hayi. Asika. Hayi. Asika. Asika usitezo. Iwe ulimba mtima ngati uri mwene utodyera maka. Hayi, ine Iwe ndindile. chikondi cha Sorry amweni. Ndikuchitika ngati. Chani suchitika pacha mutatu zako. Ahora si. Indi desenho, Clasimalo. Choncho, chiburekezi pacha ife timachikonda. Desenho yani. Basi idule disupa. Hii ndokorala osere nyangata yani ai odasira nkamo koma sekaunye amene adachokera ku Nigeria mulongo wake He comes from Nigeria. His God is a rebel. Every day. I just to introduce to the people who don't know speaking Chichewa. He's a did. You also fara Portuguese. He speaks Portuguese. Contigo para desenhar aqui. Temos to draw here. Nada. No. Yes. China choti noti kaphika ukona komanso ndaganiza sina nafuna ndikuimbira kanyimbo koma nogirala koma ndikuimbira no kanyimbo ndikuimbira Munaimba so pe bodza mwa munaimba so pe bodza mwa Action. komanso ndaganiza sina ndifuna ndikuimbira kanyimbo koma nogirala ndino ndikuimbira beno kopanda gitara wachikondi koma nyimbo musimudambira muja nyimbo zokuwambo bwanji Ngaruda kwa uri zimwe akatene nazo. Vula kuno kuliba polisi. Kuliba polisi amataye ali maramu timomo. Hayi, tiri bini kwa mfumo. Yuda, bilisi, Please, okutsogolo kundafika. Ndafika please wana kutsogolo. Mfumu yanga. Wanu mayoro dance. Ineyo mfumu, mayoro dance yankula ku. Sijula yangu mopeza tia. Mfumu. Mfumu. Ineyo mfumu, kani yote mayoro dance. Mfumu simu nokalo banda dance. Ineyo dance nolo ndifuno kala. Kwangu nda mfumu mpoja kuyamani. Kujoka kwira? Wenga nda mfumu ngajoka kwira. Afumu. Ngajoka kwira. Afumu. Nini mfumu yani mimi mfumu. Hayo kwa mfumu mfumu mtuwa kama mabe. Tukambe zama mfumu. Hayo kwa mfumu. Tukambe zama mfumu. Tukambe mfumu tia libanja tia. Shut up.